quiero. Ok. Ah, hola. Quizás ese es su caparazón. ¿Es blandito? Sí, muy blando. Ay. Que ya Déjalo que salga, déjalo que salga. Déjalo que camine tranquilo, que se sienta seguro. Tú le metes la mano y después te se esconde. Pues yo lo quiero tocar. Pero espérate que camine un poquito para ver cómo camina. ¿Ves? Se encoge cuando se guarda, se encoge. Pero después cuando va caminando, se estira. Ay, tiene un huequito ahí. ¿Qué? Ay, tiene un huequito en el cuerpo. Mira, ahí tiene un huequito en el cuerpo. Parece que lo pisaron o se lastimó. ¿Lo viste? ¿Dónde? Aquí, mira, ahí, al ladito. Tiene un huequito. Quizás ahí es donde pueden haber. Sí, puede ser o fue que se lastimó. ¿La puedo tocar otra vez? Sí, tócalo, pues. Ay, están bien pegajosos. Es pegajoso. Ujú. Como que lo quiero acariciar así. Cuando lo hago así, no me deja porque está bien pegajoso. Si alguien le pega. Grande, mira, una frente de caracol. Hola. A ver, ¿le puedo dar platita? Para que coma. Es herbívoro. Esta. Sí, dale, estaba ahí. Para ver si le gusta la planta. Escondió, pero déjasela y después te sale. Déjasela cerca, está muy lejos. O bueno, deja que venga, deja que venga. Dale. Come planta. No te muevas. O se va a subir. Así se la come. Ajá, se va a subir. Y va dejando los rastros, ¿ves? La huella como los caracoles. Pues está más pegajosa. Tiene el huequito ahí. Déjame ver. Está comiendo. Tus cabellos, Ángela.